Nah jangan bike nih helmet hasil parking kayak mah jaga punya bike saka berek kerasa orang nepok kerang tangga. Iki. Borok mutamati Rambo. Tao khai rung sol idrop. Yang ko petrol naik borok. Jengkai suruh karena sini. Wow, ini no first time rung bai pun mak kayak kau mah herok. So hello bye song bahai tong bahai khak lena jutno kaham tong mai nane ka hai no tinin gital blog malai piu ka kai tinin blog ke ang tapo khoir puni kharchi pujawo thangnai tongo kai koyango sapung blog bo sakpajak kai jeng sapung blog bai kene thangnai ani cycle bai thangnai kai tapo 6:30 tamui tongkha kai jeng horni mela bla kai jeng tapo no thanglai sinai ta ngena channel ko talang video nai tongkha please kita subscribe khai jadi tai bell icon chini di ang kata blog upload khai ngena jona sang notification manani bagai ngena tinin blog no paichok ro nai tong de kai tinin blog nai norok enjoy khai di. So what's up guys sarengai thangpai kha doje no nok nong khon na mani ongkhor sin malia ke uskani blog tamanga saiman intro khai khaijak do adini video no intro nukliya na adini intro add khlanya mani bahai ke jani poge add se khaijak liya angke tini se saimano ang khorsa borogani subscriber no bosahoro dara tam tini ni video khai intro rok kri khasa na intro rok khaliya jada nei khai apurse ang check khainai se saimano adino kisa busy amon bagai dofra kapra editing khlaimani bagai om haing thangata adino kuno intro kriya do adini video ko intro tongo angkai ang se aro editing khaipro mistake ngai amo haike upload khaijak ting thangsiu olama hamia tak si dus ki pan sok ye ko seng yang ko cinyang ni mereng bazar gana osiko. So finally telemura ni petrol pump soba kya gai nok no hoite kun mote 500 gram se thok dai phayo oro soba drop khai gai oro petrol dai trang nata 240 40 So finally petrol lok rong dai pekya kai tabuk kai rona lai sinaita undarok video no video na kai comment khai de nong comment an meg onek important tangi ke norong ni comment nuk khang kai te inspire ngwang blog khlanni ni kai amon bagen rok please comment khai de. A few moments later. So finally sok pakya khoir puro engka mono parking to yang no parking khaima krang na yang wasa gana otrang mangala watui ni ses pura dehar sithama kya watui manjang mani parking ni bage pura seglai tonglai seglai oro no parking ma khasinai parking ni bage pura pura khapramai tonglai haisi parking ni bage engke. So finally fight sok pa kya khoir puro engkai tabo gai ko yang mela digi thangna boro ro ase kri watui ni bagai yang thangnai gana mela jago sogya ko 1 kilometer ko hasal. So finally fight sok pa kya oro khoir puni bridge engkai yang sentar melang ba digi mondir digi thangi tongo boro ase kri tini first ni din bagai ese watui tak thakdro bla apa bridge ni light pura serang kamo ini ngai tongkha haisi paipro wati manjang mani proses ri rok pura sithama kya lama dego mangno 2-3 bar ma batha kana engo chompong nor bai jirani o ma batha ka wati phai asuk mane wati ta asuk bangye seri hai hai pano baiko salok khangkai pura bsago nang thangbai uta engkai seri hai pano amo pura bsago si thangbai o amo bike salok tongmani bagai ani de borong motamoti tongo da jaga o sogya ko o bridge osiko bahai sabung blog tin first time sagara mela o bahai asu jara phai bahai ma tong sagare lai tong ja por kono nomor bagai taglai ga yang buskan digi si naga tola rok gan rok khumui tong ase goro blog rok klai mangalak blog copyright claim rok phainai bla first din bagai asu boro rok kre inga ta se watui ta se thakdro bla gayamon bagai asu boro kre gayang buskan digi thangnai gana bustu rok boro bangai mondir digi rok guys yang tabu thanglai tonglai oi ko yang sapung blog bai kenai
ri rok kisi bagai asuk aram nang hai singi tongkha phaipro wati ma sokang kai wati thakliya o rani bazan hoite se wati thaksiu deseng tabo thang tonglayo yang boskan dige yang kota sa borok bango yang gara dige angka musuk kan se borok bangla khin tongmani pula puro wati thakliya kai borok motamoti bango yang nakatula rok omhai jago sobaika yang dige sokbaika yang dige habnai gana wow sereroni kajaknai rok first din basa borok rok krite ta se watui bela namakai Pakistan khamen jagang na tini Pakistan khamer solia kana rong hoje rok soliwana yang nakatula rok tongmani bisingo habnai gana motamoti borok bangkha wow gan by balloon kokjana jat ase borok rok krei wow iko nakatula rok kalai tonglai boi tini yang sapong blok nakatula kanapu dia dibo no hoite kiri phaime phubo tobo kanai phu kiri tiri phano kana kokda Wah, mana kaje ko hai pano mana hindi bori hima mansung mani mana kai bahai bang sesna ning tini semao phaipro kakang semana portham live ni first time ang o mela na phaipro no nakatula kamane asika kirikha o tola phaipro ka brai kiru saga thangpro ka to kiriya ase go tola angkor phaipro ka asika kiriwo haipano tini nanya gana kara kajak no kiri to tifano kanale muchung haisi ade buini nongbang no kiri ui tongo serong ni plan kajak nai kiri jak lai men are sire kholai tolai se oro kanai rok o ma mo mar angkai jibono moro kaimangla kasaka guri o angkai jikisa bokrok rihima rok ganang mane gari rok bisi kaimi angka omte rok bisi kaimangla khaiba tongota nahala asaka guri o ma bokrok mimi thei thangna amo kanak lak angkai angke tabo yang rok thangnai gana mondir digi je phaimani direct oro hapakha angka yang mondir digi ro thangje ko angka ta yang mondir digi thangnai gana kisa nare sabong blok khaimang wang biang thanga saimale jak phare bin parangko jagano bonang kolobo khaya malay ni rokni puno wan suksa gyan koro phai boi malay phegata kichu koibe amar bloge সবাই মেলা তাইও এই ঘুরে যাও oh ga thajingo khoroksa sini trade no aitayo bo wasungai baksano trade ek trade no pol laise ga bin parakho agor tolaw no boron hoite na aro telamura thang pori hota gai ko boi malai ka kisa pi ko ko shot khaja ka ko boi thang pa ka oina jagao yang thang naik na kisa yang mondir pasing dige borok motamoti bangkha yang bokai yang mondir pasing dige kai area bo kotorma area ona kotorma haisi bere kurba ya lama bo togomo yang dige ta borok bango aing lisai aing buskan lisai semar ogong kai mas ke borok jam pura buini dagar mangsi hima nang ya haino sogoi payo buskango ngai tini bo borok bang khamu wati rok bula ta tini first din iko khana soni rong na ja sike borok bang ana ngai tini pulan din mega se borok bang ya ta ya mondir phasing dige thangoi tongo borok tongo motamoti pisa piring bula area kotomna bagai borok bang ma sija geta yang ota se borok bang o Goro kaisa sikon sase ya par khai tongo goro hawi phajase goro photoshoot rok khajana angkai bele sera jaga ngai tongo goro kisa guri nai gana ta lighting rok reoi pura serang ja khaise oro pura lighting rok reoi na chong ja goro kisa photoshoot rok khajaga na ta no tak ban phunuga na o jaga nei pura lighting kinai lighting de pura thajang khai na haisi iko pura lighting di serangjak wow tui pura nahi tong dong na hari kina lighting di jak bagai pura nahi tong dong ha ngai koro rung bokai mano i aron hoite rung kai mano nane gana rung busuk rok
aro rung kana ni bosok rok nanya kena thagai inde kana nang kana da horo kaya hai tanga tong sa ro dutone pale male kisa guri nai ta tui ate rok wasi pon ma kaya khongkai ba yang bos kandi ki thang nai kena oro kaisa photo buja kana kaisa statue tong aro lai dok jak pura naithotongi tong karo kisa photo rok buja kana ta agor tola song nokoti sokpa jang hari ko unokoti ni statue nai jaro joda boi selfie rok pic rok nai tonglayo kobangma khai lighting ore sera jotono photo rok shoot khaijak tongbayo aro boi boro photo rok shoot khaijak ongka angbo kaisa kani kisa photo shoot khai najagana boi joto photo rok shoot khai tonglabe ongka ba aro oro bo bujangnai boskango photo shoot khaijaknai lighting ri pura thiknangai dong haise ei sabong blog photo shoot khaila no jak ham ka ekdom hit kai haise engai yango room kama jaga sokpajak engai live meeting no first time room kanai engai oro ko room ro kalayo boi nadi ko room kanan bagi jotono line besalajak engai oro jotono jacket dong korok manai eko oro jotono jacket dong korok rijago je room kanai rong bagai engai 30 rupees na room kanan bagai engai ticket otanya khodak ticket tanata room kanan bagai ticket na khang ticket oro ekjon engai 30 rupees engai ko obus kangono ticket matano room kanan bagai engai ro room kamani ta engai bui kai tongbayo bui kabai khanga ta kanai nanya kana first time bahai bidi feelings rok bahai pon ma kai khurung rok light ni om hai rok bahai pon kai rok na je ta go par rok thang pon atio kama jaga pon kaja gya ketini no first time am bo khorosi marnai aisi अभी मजा आएगा ना भिड़ो tabo ke ko bui kana lai tong ero bong pore khai na chang ek chakor khai no pai tham ko mo 30 rupees mo ek chakor baram maria mo haita gai tabo ke rung kasinai ko jacket rok sungmo ko ready gayang sabong blog ko jacket rok sungmo ko ready ke sa kasinai si eko thani nung sang thani kelayan tu wow tabo ke sungai ko rung tao ke rung solid drop yang petrol naik borok sengai suruh karena sini wow tini no first time room gai pun mak kayak koma herok kiri mah hayu kisa mau yang dia kalau ini dapat motor wow naji sengsal pakai asek nara ko pakai kainnya pede orang orang nong haji first time kapan ini ek sokor kan 30 rupees tuh enggak mau ban pura ek sokor rima nama itu जों कामा जागा बाय अनेक हाकजाल फायका दाबोखाय नदि आरो हाजा गाय फेमिलि ताका yang सबायका अनेक हाकजाल मा वाव अनेक आराम नाम हायसि yang dolsa tong boro ka फिरस दंखा वा बुङा अनेक स्पिड हायसि yang ha boi mom rok sok tंलायो यांगो वाव अनेक आराम नाम हायसि ini no first time weapon ma kaya ko first time ma kaman onek interest haisi norok bo mela bo phai kana mu jung kai man oro 30 rupees ticket la tan khani ngo ban bo ne kotor ma mo nai de boi boi ko to no kala jak gamo automatic petrol lima tongo yak mo rok roi thango wow hit haisi o ban ni ti tang nai kana ta o ma ti tung mani betla mar ti pro kutung tongo Satong kutung ni bagai, sengyang o ek sokor guri tongo, sengyang ek sokor guri pe ketabok, tak yang o sengyang kama jaga tangi tongo ta, pura mau ban kolok ma, enggak sengyang kinarte ek sokor, dan naik ni seng, tebo kebang ma kana jat ketabok, yang ti ek bar guri te saya ti tangai, teh guri oi, teh tangai si teh guri tangai lese, ma kana jat, amo haita, amon bagai, sengyang ek sokor ma susah kathalia, barek kori mori kai, sengyang kama jora tangi leta. Teh kebang mak kana jat. Sini rang tulis teh pakai kama jaga sobat jam pakai seng. Rung rok kaya kau pakai jaket rok khuk kai pakai. Kau tak kaya ngo orang di guri naik naik kisah. Je payment ni darah orang hap pakai. Kau ceng nak tu lah orang karena tongko tep si tongko seng tini orang tep si hortok lang dai seng tini orang tu tu nak guri kau kaya kau thang mana ke. Ini yang orang di thalai kena ta. Tabung kau yang mondir tigi pajak. Eko yang bising orang kamas mak yang bising ti thang naik mana. Pura lighting rok ri nahi to ka sajok jak enggak boi ko khulomnai rok konai rok kabangma borok
borok rok asa kwrwi thata tini phas ni din bla kumni din rok teh borok bangano yang bosna dige thangnai gana yang atam rok tong tabo ke yang mondir dige sokpakha yang norong no mondir dige thangai phuno gana je motai tongman jaga iko yang okai ongka motai mondir rok mondir ni lighting pura nahe tong tongkha goro jotono je motai rok khulumnai rok phonai rok ta yang digo nata mondir je norong no mondir hin samane yang digo mondir mondir kotorma naithokma mondir dei korok motai ayengo bisingo habliya ayengo motai bisingo norong no thangai phunuk maliya go surok khungani kita bezal amon bagai ayengo habliya bisingo norong no hazal dongde phunuk suwanai ko yango khai motai ajo tono khulumnai rok mama ordono baksa motai rok khulumnai golai tonglayo yang mondir digi rok thangai phebe kya gai tabo kai yang o no digi guri nai gana ta goro motai ni prasad rok aro manthogo je motai prasad rok pai barong na gai goro motai prasad rok manthogo je motai ni mane jotono manthogo ro online kai gai yang o kai police rok tongmani jaga office motai prasad rok jotono mano ro tabo ke yang o no di gisa guri nai gana ta norong no tai o no di ro phonok nai guri kurbaya hai se asake area kotorma je phaipron hoite guri man takpan se guri be khoso to degi asake area kotorma o mela jaga yang di ro kase boro rok kre go bisingo ta onai nai gana norong no phunuk na tripura tourism pamo khai bisingo tripura ni je tourism rok pamo bisingo norong nang ja khabai phunuk nai bisingo norong nai tongni video no skip khai oi Tripura tourism, mokai Tripurashori mondir, mokai Rabindra Nritya, Mohamoni Pagoda, goro kabungma books rok tongo, oro nai poli nai manon rok. Kita bukan orang kata kisah di Punong nai. Ngomong ke rescue team ni zaman di rok, oro tu tu bisinggo. Nah ini pura wani, pura hit ke senamjak, si kol hai ke pura nachokjak ang hai si. Wow, hit hai si. Kita buka yang ono digi, norong phone nai. Yang on ke program rok soli tong ayang jaga ayang khai. Je rescue team rok ni mandi rok mamang hare, bullet chain show rok pomo, machine rok. Go bisingo tam tong nanya kena go bisingo. Wow sini culture long ni jotono tong oro. Sudara foto rok simi ta oro khai. Sini je tribe tong mani omo jotono tribe ni picture rok tongo. Losai rok, riang rok tongo yo. Khasia Nawatia, Ucoy, Jamatia, jotono ni ora picture tongo je sini Tiprasani je tribe tong mani amo jotono ni picture tongo bisingo. Nge tabu nge ono digi norong no phone piu nai. Nai si kurbaya hai se ora bere kurbaya. Iko ora kata mo jani nai nge no bisingo. Ap nai nge no tam tong. Wow, hortep sera hai si. Dragon fruit ni statue rok Androso hare Androso bagan kum bagan amo kai wow oro view serang tong hai oro kaise jas gabano kaisia 10 pik bujang matrang sina hai oro kisa pik bujang na ni sera tong hai oro na tong lighting ba ko bai jai sabung gulo kana kisa pik buku dah sih orang pernah serang dong kan, karena blok aja.
Tini no real dragon fruit nugo. Wah pun ang dragon fruit nugo ko, mama saya ko. Amaga thai cukrok. Norok nugo man khana norok no joto no phunuka je ani phunuk man sa sorte norok no phunuka kan norok sini Tripura ni tourism rok. Norok nugo man khana aro chigon kai phunuk jak. Kai kisa bohok bohok khui tongkha kai kisa sa janai mani rok chai na kana ta. Kai tarpore norok bai hain haite sa malai piu nai. Kisa mai bo khoi ma haing tongkha go horbo thukabla ka de nei ko dawa chowmin chala nai tonglayo yang sabong ko lobe kene. Kai tangmo chowmin no sa pe kan kene tai bisi tonglali tai kisa guri kene thangsi nai ka paraba hasal bla. Norok saimano jeng Kolampur theke direct Agartala phaiman nai basa hasal. Kai tangmo ro chowmin no sai tai kisa guri kene jeng no thana ta. A few moments later. So finally mela rok guri bekya ka tabo kan no thangsi nai paraba hasal onek. Sing direct Kolampur hoy Agartala phaiman ke norok saimana basa hasal Kolampur Agartala. Kai iko to biri so soba kya. Kai ta sini bike parking to ma digi o thangai tonglayo. Na jani bike ni helmet haje parking khaima jaga buni bike saka berai krang jaro no pokrang thaka. Tak phaise nuk phayo to sumudu gre helmet rang jagya nei. So finally bike parking jaga soba kya ka tak jaro no bike rang yo koi no thangsi nai. To horbo thuka paraba hasal bla. Kai te blog na asik blog relia ka tinin blog omsro na hen hen ro next blog malai finai.